Lanjuikan, Pak. O. O. A. A. I. I. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Pulang. Pulang. Pai. Bialah. Pai. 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 Kamari. Kamari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam maadekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Apak dari mano, Pak? Bateh Kota. Di Bateh Kota, Padang, yo? Pedalaman. Apak ko sakik, ndak bisa bajalan, ndak bisa diangkek kakinyo doh, yo, Bu? Bangkak-bangkak. Tangan baa, Pak? Parah. Ndak bisa diangkek doh, yo? Kalau dibawa ke rumah sakik, stroke. Utang wak sabagai hamba Allah, bausaho. Cubo angkek tangan, Pak. Buliah bisa dicaliak. Singguang itu taloknyo, yo. Kaki cubo tarik, Pak. Ha, singguang tu lo nyo. Ciek lai, Pak. Namuah mati. Ha, ni. Utang awak sabagai hamba Allah, yo bausaho yo, Mak. Mudah-mudahan apo permintaan Amak samo kakak yang Uda nan datang kamari dikabuakan samo yang satu. Maaf yo, Pak, ambo bukan maingek-an Apak. Cubolah baco Bismillahirrahmanirrahim sakali. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah tigo kali, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Apak ko payah untuak mangecek. Ya Allah, izinkanlah hamba-Mu membersihkan penyakit batang tubuh saudara. Salah ka manusia, minta maaf, salah ka Tuhan. Ko kalau nampak gadangnyo ya, Bang. Tahan saketek ya, Pak. Kalau bahaso awaknyo mancimpua. Ko nan mancimpua ko. Kaki apak ko gadang, bangkak, maraso angek yo, Pak. Angek pun dia pegang. Kalau dilatakan kakinyo baliak batimba ko, dilatakan talua masak ko. Nah, dikapiknyo kan, masak talua dah tu. Model itu nan angek digaek ko. Allah. Allah. Maaf, Pak. Allah. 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 Waduh. Di belakang duduak, Bang. Cubo Bang di belakang. Bisa manahan anggaik. Inyo ndak batakanan doh, tapi sakik taraso. Inyo sakali tu bisa ditanyo. Umpamo partamo ko sakik, siap tu nan kaduo, rasonyo. Nah, itu. Biaso kan disentuh sakik tu. Allah. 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 Tadi ndak tacah buah dah, nak. Partamo tadi ndak tacah dah, nak. Nah, kini caliak tu nyo turun-turun. Mudah-mudahan, eh. Aduh. Pak, cubo latak tangan Pak di situ. Tarek kecek awak kaki Pak, tarek lansuang deh. Tadi kan sakik nak kaku. Ikuin awak deh. Tarek lansuang, Pak. Udah tu. Tarek lansuang. Jan ragu-ragu. Yakin. Taruih. Taruih. Bisa nyo, Pak. Taruih. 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 Ha, taruih. Jan dibantu-bantu. Jatuahan baliak. Jatuahannyo ndak paralu pakai tangan. Kalau pakai tangan, baranyo ka sakik, nyo bisa naiak. Ha, tarek. Taruih. Taruih. Tunggu saketek lai, marabah Pak ka anak Pak, anak adiak. Adiak. Ha. Ha, tarek, Pak. Taruih. Luruih baliak. Taruih. Tarek. Taruih. Ha, tarek lansuang. Ha. Nyo yang bangkak ko. Tadi kan paso balinangan tu, anak. Ha, kini kan tadi kaku kateh tu. Ha, kini kan agak bisa kancang tu. Nyo kalau sadang masak model iko, bangkak model iko, ndak namuah lansuang jo doh, Bang, lansuang jalan. Itulah kakuasaan nyo. Tapi lai nampak ringan. Ha, itu. Utang awak kan bausaho. Tarek, Pak. Tu jaweknyo. Ah, jawek e, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Enteng dak pado tadi, Pak? Tadi patamo Pak manarek, apo yang taraso, Pak? Barek. Barek. Sakik iyo lo. Kini ko? Ya, agak ringan. Ringan raso e? Hah? Ya. Alhamdulillah. Suaro ni. Lari ka dalam, beko lo setel suaro li. Ni suaro gaek ko gadang ko. Ah, tapi semenjak sakik ko ilang. Ah. Ko nan partamo nak kanai. Mati. Mati. Tarek. Tarek. Ko mintak maaf awak yo, Pak. Baranyo sakiknyo, kok taraso sakik, tahan deh. Nyo soal awak, kaki apak kan mati. Wak iduikan baliak, kan itu. Mudah-mudahan ko amuah aktif baliak, kan itu. Ha. Allah. Allah. Lepehkan kunci-kuncinya. Lepehkan angin yang terkurung. La ilaha illallah. Bangkak-bangkak inyo sado. Talibak apak ko marasoan ko. Salatihan nan rasonyo ko. Lah barapo tahun? Lah 3 tahun apak ko sakik. Tahan, Pak. Aduh. Ko nan mambueknyo marak ndak bisa apo tu. Yang bangkak-bangkak tu. Kena raso maantak-antak. Sia nan biaso mamegang apak, mauruik? Cubo Bang rasoan iko, Bang. Ma nan kareh pado biaso kakinyo? Tagaklah, Bang, lalu balakang awak. Rasoan batihnyo. Lunak raso. Hah? Lunak rasonyo. Biaso santuang ko, Bang. Tu nyo baransua-baransua lapeh beko tu. Insya Allah lah. Allah. Cubo tarik, Pak, usahoan. Allah. Taruih. Taruih. Tarik. Bangkian tanago Pak tu, taruih. Ndak, taruih, taruih lu. Singguang ma taloknyo. Taruih. Oh, dalam. Kulik gadang. Ko cirik apak lah payah, Bu. Iyo. Acok mambusiah paruik, Pak. Busiah. Payah mambuang aia lah. Ah, itu. Ini jatuah karamuan. Udah, udah. Kita tahan cirik. Mangiah mambusiah. Pahu manggantiang, pasandian gadang. Tu, jatuah itu. Kalau di urang koncek, kemudian nyo bian ramuan tu jagambuang. Pasandian gadang sado itu, manggambuang, paruik mambusiah. Payah nyo untuak tacirik. Majan tu, kalua kadang seteknyo. Dang mau bakorek gitu. Nah, itu. Nyo alun mati kaki, alun mati kali. Tapi dek mangko payahnyo manggarakkan, dek barang sadang mangambuang, pasandian maragang. Mangko apo, ya. Jongkek, Pak. Mangarik pun dek gadinyo. Ha, tu. Taruih. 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 Jan dipaso kali. Oh. Caliak, ndak tambah lisuik, Pak. Mancaliak abang samo. Batambah lisuik untuak anak. Tadi manggambuang minyak kan. Ha, itu. Ini mulai, ha, ndak bisa lo manyabuikan untuak lansuang. Tapi dicaliak je kan, mulai-mulai kuruih. Mulai lunak. Ah, Bang. Buka baju bapak lah, Bang. Pelukan tangan dulu. Congkek, Pak. Allah. Allah. Lah banyak abih badan nak. Gadang 30 kilo lah abih. Badannyo, susuik badan apak ko dari nan standar labiah tigo. Labiah raso. Tahan, Pak. Abih tanago. Allah. Allah. Tarik napas apak dulu. Langsuang angkek ka ateh, Pak. Taruih. Taruih. Taruih, Pak. Taruih. Taruih, Pak. Taruih, saketek lai. Taruih. Op, op, op. Serah. Jauah lari urang salah. Lapeh kunci-kunci kayak. Lapeh tangan salah, Pak. Kosong, lapeh. Jauah lapeh. Ndak kareh lai doh, dah? Ndak. Lunak ni. Ndak namuah ganggam lai doh. Tadi kan tagang eh. Ha, kini lah lunak lah. Lapeh dah. Ko mudah-mudahan, Mak. Awak nan ragu ciek ko nyo lah. Nan kunci-kunci ko yang awak raguan. Dek kunci-kuncinyo lah lapeh. Jauah di bawah latak eh. Tapi Pak, sumangaik, Pak. Kalau sumangaik Pak naiak tangan Pak, nampak awak baliak. Jan sampai mati urek tu, Pak. Timbuakan sumangaik tu. Nampak tu. Kuncinyo di apak. Naiak liak tu. Jauah jatuah tu. Kalau pacikan, ha, tu. Digang liak, mudah-mudahan ni duit liak, Bang, ah. Ha, tu. Soal kalau lah lapeh ko, ndak ado urang nan bisa mamelokan doh. Kalau takilik, banyak urang nan bisa mamelokan. Kalau bakusuak urang takilik, banyak urang nan pandai. Tapi kalau kunci-kunci lapeh untuak di dalam stroke tu payah cari. Tapi kalau indak lapeh tu, insya Allah. Ko model uda ko, kali diubeknyo, alhamdulillah. Ha, bisa jalan baliak kan itu. Ini sedang masak ini badan ni. Yakin dah. Yakin. Tarik, taruih. Yakin. Taruih. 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 Tanang, biak angok dulu. Tarik dah. Tarik kateh. Taruih. Taruih. Tunggu. Aman dah. Cubo garikan dulu. Garikan. Taruih, puta kanan, mari. Del ko. Taruih, gerakkan taruih, semangat dah. Letak ni bawah. Tasut. Naiak kateh. Ka bawah liak dah. Naiak kateh liak. Ka bawah liak. Nyo di rumah bisuak, Mak, harus dibantu. Harus dibantunyo naiak kateh, jan sampai diapuannyo tangan ko. Kalau lah digariknyo, dapek kanai paneh, insya Allah lah. Ini masih aktif baru. Ko alun lapeh bana lai ko. Ko tagayang ko, kalau ibaraik apo ko 85% lapeh. Ko dapek semangatnyo. Aktif baliak. Lah mulai lunak lah. Tapi kan agak lambek lah. Mancimpua di dalam. Aktif. Mancaliak kiri kanan payah, Pak? Ndak. Mamelokan suaro alih, Pak. Luruih badan, Pak. Allah. Allah. Laman li ya, Pak. Laman, Pak. Tanang, Pak. Hah? Tanang se. Aman, Pak. Aman dia, Pak. Biak iyo putiah barasiah deh. Buka muluik, Pak. Allah. Allah. Weh, wah. Cubo tagak badan, Pak. O. O. A. A. I. I. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Pulang. Pulang. Pai. Bialah. Pai. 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 Kamari. Kamari. Baa bunyi, Bang, dareh bunyi, Bang. Nyo ko siko latak, Bang. Tu mangko abih main, kalau pacik ko, ko abih main ko. Ha, ko di siko ko. Ha, nyo kanai. Ha, nah. Ko nyo ko siko latak ko. Di dalam gilik, ko dalam tulang pungguang ko. Ha. Ha. Banyak ko. Ha, tu. Dasar partamonyo kanai di siko masuak. Ha, itu. Duduak ko, ha. Ha. Model urang kesurupan, model apo, ha, itu. Siko latak. Ha, sakik ni. Ha. Kan sakik tu lah. Tapi dinyo sakik. Ni kan dalam urek tu. Oke. Kecil tangan step tu. Allah. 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 Itu nan mambuek sumangaiknyo ilang, sagalo ilang tu. Emosinyo tu ndak takontrol dek nyo lai. Kadang lah ado di sampiang pi nyo bangih yo. Ado di sampiang awak, awak pi nyo bangih yo. Tadi mukonyo kan nampak beda, nak acak diubek ko baa bantuak. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Kamari. Kamari. Onda. Onda. Oto. Oto. Adiak. Adiak. Kakak. Kakak. Lah tu lah mulai, Bang. Nyo dibarasiahan, diansua mubeknyo, beko dibarasiahan di dalam paruiknyo lai. Soalnyo yang pernapasan di dalam tadi tu nan mambueknyo ndak kalua suaronyo. Anak. Anak. Bara urang anak, Pak? Limo. Balimo. Iyo. Bara urang padusi? Tigo. Laki-laki? Duo. Alah. Hebat, Pak, badoa tu. Laki-laki sadonyo, Pak. Iko adiak, Pak, ko? Ko anak nan gadang. Kalau biaso Pak bangih ka adiak Pak, ba model adiang itu. Kalau ndak, biaso bangih waktu ketek-ketek. Berang. Ba model bahaso Pak marik, mariak. Nah, jan galak. Inyo kalau waktu ketek je lah, kadang tu galak lo nyo. Alah, pon yo madah. Inyo ndak buliah dibawa serius bana doh, kayak dalam bagarah ko, Wak. Hah? Serius katiko mbotonyo. Nyo kadang-kadang garah tadi jadi ganti ubek. Cubo kaluan lidah, Pak, liek lah. Panjang lidah, Pak. Asyhadu an la ilaha. Panjangan. Inyo lidah tu kanai tarik tu. Tu pendek payah tu. Lunaknyo, Pak. Cubo buka. Panangan. Tarik napas. Lapehan. Anak. Anak. Adiak. Adiak. Pai. Pai. Kamari. Kamari. Bara ton limau babawok, Pak? 3,5 ton. Alah, jadi tu, Pak. Alah, jaleh tu, Pak. Ah, iyolah. Dek, buek anak yang ngelu kuku untuak Pak. Masak aia angek bulu kuku deh. Bawa barangahnyo dulu, Pak. Pak sudahkan dulu. Nyo ibaratnyo awak barubek ko pakai gigi satu, pakai gigi duo, kan itu. Mudah-mudahan basobok ubek jo panyakik. Tadi tu apak tu mangecek payah, suaro tatahan. Kini, alhamdulillah yo, Pak. Pulang. Pulang. Pai. Pai. Kamari. Kamari. Ah, itu. Alhamdulillah, suaro apak ko alah mulai dareh baliak. Nan mukonyo ma nan tarang pado tadi, Bu? Apo bedanyo? Abang sabagai anak, barasiah nak cahayo apak nampaknyo? Barasiah. Barasiah nak? Ayolah, bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato kami nan salah di dalam maadekan pengobatan alternatif cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Wak sudahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.